Umongameli uthi uRhulumente ukulungele unikezela ngalamachiza uthi kwindawo eziliqela zeli ogqirha nenesi nabanye abasebenzi bezempilo sebawafumana kungoku nje. Our vaccination program, which is our best defense against this pandemic, has begun. This has happened not in a month, not in 2 months, but now, in the middle of February, just as we said it would. And this process is starting in a number of countries. Some started earlier than us, some are starting at the same time as us, and some are yet to start. So this is a process that is lifting many boats at the same time. Many said that we have neither the ability nor the will to protect lives, and yet here we are. Uncome nabasebenzi bezempilo ngegalelo lwabo ekulweni lobhubhani. Kwakuye le ngxoxo-mpikiswano umongameli uchaze ukuba kukho iimpawu zokuba noqoqosho lweli luya ngophucuka kwezi nyanga zimbalwa zidlulileyo. Uthi kangangoko namathuba emisebenzi aya ngodaleka. Ukhuthaze amalungu eParlamente noluntu ngobubanzi ukuba bangaphulaphuli iindaba ezingalisindawo eli bahoye ezona nto zakhayo. This data shows that by October last year, total employment had recovered to almost reach the level that we saw in February just before the pandemic. But this, in a number of ways, is progress. While we await the release of new data from Stats SA, these findings are a remarkable early signal of a robust and resilient labor market recovery. This recovery in employment is the result of both the phased reopening of the economy as we brought the virus under control, as well as the success of relief measures such as the UIF TERS that were implemented as part of our emergency stimulus package. Ezinye indaba ezithe vetshe ngoqoqosho lweli ziza kudizwa ngumphathiswa wesebe lezimali uTito Mboweni kule veki zayo. Ndingumanelisi Dubase weendaba ze-SABC eParlamente Kapa.